Ani rangchakni tipasa takuk tei bukuk ani tipralenni sengkrak warrior rok norok hakolok ongbaidi tei khata baidi जों jotto tewaisa thansa khe chini tipralenni chobano khabai khukbai tei samungbai phunuknai kisa jorano naising tongdi jora kaham daitino phai tongo je borok rok thanchano hamjagya thanchano naiya bohaino ma komor nai borok no chini tiprasa somas tei dofa selengnai rangchakni tiprasa takuk tei bukuk ani tipralenni sengkrak warrior rok norok hakolok ongbaidi tei khata baidi जों jotto tewaisa thansa khe chini tipralenni chobano khabai khukbai tei samungbai phunuknai kisa jorano naising tongdi